ni mutabia kambonde kila kikuwa kasolo kila mtu kesi ikwithia fortune kutwawa ila watinda ukwita fortune malenge ukwasi ya mutoni fortune ndesa konenge ukwasi ya kiti cha fortune chako aliothi uchose muse wa fortune kongela tangoko duite kila you endukoma webindisi okazumba mukaweta because kasolo ndo akinda mukau ndo sakwa kise mukau tabindisi mudo mukonge wekita kuwa na fortune ena ngali na mume achanga ukenda kuiwa na let me tell you all the Kenyans kasolo ukaiwawe because watatu bindisi kana nona lose your fortune wekita kuwa na visa siya kunake ila wenda mukwete omwita inyama lenge alia kwamba jamuthiti inyama lenge wana muse wake wakuwa na tiwa weweka weaungiwe tele muya kuya ekana na kibeti kikenge ekana na misikanya that truth ni wikita kuona fortune uthi na museonge achange ukenda kwiwa why because ndwisa kukinda mukau utabindisi kana no kukinda fortune bina yakudisa kwa kesi mukau because mukau asamandaka mukau eke yangu sia mitumba mukau in fact nganewe kiti changiti na cha mukau kasolo no sa changiti. Thank you. Akamba maitu netu wa mutoni na it is time we should say goodbye to Fortune Mwikali and we wish her the best of luck. Fortune Mwikali no kuthia twawe na tuenda kumunenge support ekala na musee wake ekaikuya onali Yesu waendi usumbini akekali na ngai beando matiwe makuya yes itwese beando mana ekala ukwithia maiku imagine matenda Fortune no kuona ndo mako no wabisa nake na maondo mengi ona momu watana. It is time alama ya kasolo usioke mukaula watie keta matani deke ya muthanga usioke mukaula wakitie eketa matani na olongeta watendi tiseta watela kasienge etinda ebota munuka tawata masekete usioke mukau na mukweka na Fortune Mwikali ekala musee wake tafadhali sioke hivi tisienyu imwaiwa sioke hivi tisienyu na mkweka na Fortune Mwikali ekale nao na musee wake na mkweka ko tumiesito ya motoni komo umanga Frederick Mutoni supports Fortune 100% na Fortune Mwikali tuko pamoja arusi ni yako tutakuwa pamoja and I want to wish you the best guys. Let us sow a camp to like Fortune support na tukweka kumumanga na tukweka kwa zenoko tutia paiba ndo aendete kwikala na musee wake na mwala moliwe na mabetimo si okay mabetimenyu na moma dhambi mekaleta Fortune Mwikali. God bless. Akamba comedian kwa mwakwiye. Akamba comedian kwa mwakwiye ila mwuma shaki tutoto cha kwa mweki hata. Imukwenda ni mwete mamiditi. We are tired kwa na comedy siya West Africa na kuna Nigeria. Isa si otoda chia. Kwa endi hata. Akamba la tukona silu makwika silu otoda chia. Onati comedian. Actually they are gospel singers. Deke amudhanga na katungwa. Asino mtu kona makwika tundututo na kwithikona kona video sio tuthecha. Indi Akamba comedian komweki hata mamithiti asini sianyu kwako kwa indi hata. Kaimwa batiwe itina lama munenga iti ikana mwike sinu sio tuthecha. Kaimwa wayo kimwende. Kwa indi hata Akamba comedian mamithiti tutavye. We are tired of kona video inge. Do something. Nito akimanzo mutoni na nina mutabisie kana ingwikia ngoso news kisinga muthiti ne banisi indi na ti nao na kunosi mubu ngoso news ni mundu mukomwe ambia ni maike ambia no kakamba nikani nikawe andu chei ko ase we wono kuyandu chei na ambi mesi ko bungu na mwetu si ambi so bamunono no kutelemanga na nyao tangwe na mwembo nyekiti na ambo nyekiti ona bai kiti ninaona nyenoni makelevu kwaza na ambo kuli ndi akamake nyemote zange viti senyindi
nindi akama Kenya mutenza ngevu itisienyu ethia mundu mukosi utho kumango so nyu sembonisi kitike na ngevu nzei wethe ona ndikona imabalai. Anyway, let me come to the point. Ngoso nyu simeti sie wekyo munene muno na masia nonge waya kuthe chiando mumethia momini kumangandu na methia momini undu na mambia mutoni mwatu kwendete muno na iyo ni uye muno yela mwetu sumbonisi kiti wa ngoso nyusi na maiki yako ngoso nyusi thank you kwite wekyo no mbonya kiti na nyindi na kiti nonie makelebu mathei akama Kenya zainge tafadhali please be blessed. Nitwa Kimanzi wa Mutoni. Akamba ni musiewie serikali ya Kenya ni vitu kidisimu ya wita wa Zipora Eric Law. Zipora Eric Law ya siati wanenga mundu mudhinzio nata nambo kwata wenda kuosa nutonyo wosa na beba mundu si kutwa kandi ungilile. Serikali ya Kenya ni vitu kidisimu ya wita wa Zipora Eric Law mwea osuwasia wanenga mundu mudhinzio noswania kuosa hata namba kukwata kanona ukwata wina right yothi kwake omwendu ungi mudhinzio langu nengie mundu siwe bandu kutwa kotini ona alisa mutini aye ona athi kwa mindi ya sinasia nata bayundu kukila munalikane Zipora Eric Law ya siata wina right yonenga mundu mudhinzio na wina right yakwikata kuosa nundu mudhinzio sidekitata daudho kome na ti wake kwa uwa nengo mudhinzio ni mundu no wosa ekoti ndo kuya Zipora nunambeni ya mudhinzio ekino usi mudhinzio wa Zipora Eric nena right yakwikata kuwe na uo onethingwa wiki tena right yakwasi nina unengingwe kata tunga Indi ganu dhukumite wabe nwambeso dhukumie no dhikotine indi ubenetwe mudhinzi mundu kunengete beba ndudhi ono atindo kwani ata ng'ombe ba mbe koko baye mundu kautongi anu mekida kutheka ikala wisi kana wabe nwa mudhinzi mundu kunengete baye bandudhi imwewa asia yes mamithitia indi kapuke wende kabuku kandi kitwe au tukukinda ivetisiene mbaendeke wa muthanga inakona tika kaitie wenda kukinda kivetichiene kite mwaitu no kwata Biblia no kwasia kicho mwaitu nundu mwaitu wakwe wakwi saicho kakikinda ukwisa kwithia onandu mona ta mwenyu ende ti mwenyu nitwandeke wa muthanga tika ni asiando ingi mukiwa kinene cha isitwa ya princess manitenelo mundu mukawito wa Kikoyo akwia 14 mwikali aleche sitwanzi let me educate you mwetu kwitwa Kikoyo kana isitwa ni isitwa onako ikwita princess. Princess actually it is prince umuka prince ona baye mundu mukawele kwita princess ni kibeti cha prince Kenya we don't have a prince no isitwa yumete England icho tumona ama sitwa makisungo maitaithe na muno mundu ikwita muthiti akona tesitwa eseo princess ni kibeti cha prince kwao ekana ina isitwa yu andu meite thi makwenda pailo ikwasha princess ni yako Kikoyo ona kuna isiti yako ona kwa ni isiti yako ona kwa ikuita princess in fact ngeita princess Mutoni enti Kikoyo nondo nye nene lo labi nje siya kumono and I respect you nenda mwa deto isusidele na deke wa muthanga nina warning utabi umano nangewa sipyo Frederick Kimanzi Mutoni wa official defendant wa Fortune Mwikali na nye ni defender ya ando na brain not menuka maimani tuwa Mutoni inewe wathi wako hula waiti niyo wakinda mukaa Katombi we woneketa windikiri ya kumanya alama akinda wanao na alama akinda na nao aliyo tutabia ati inya kwata na atwa wanao ethi mutwa kana tata na atuswa na kana tata na kindwa na ulo wa mukindano kangwelese kimwana wathi waina
ti katombi wa muhati ni ciana cia katombi na ciana ingi wathiu ciana cikaina ciutheka cikwacia no wakinda inyaku ciana cia katombi cikeita ciana cia mususu cikeita makwi ni chao benefit uko ati ciana indi kusumbwa nundu maima kusumbwa nundu aliyothi kulinyaku nyaku ethayo kana mwitu amwe umukuli akusumbitwe na umemana. You'll be surprised inyaku ata natoa no kwithi asumbitwe na umemana 5. You'll be surprised mwitu amwe no kwithi asumbitwe na umemana 5 kangu tavye kamwana wa mke kusumba tundu kukinda na tundu itokinde tebeti siena na twakilia na twasumbe webeti sito na twakilia mwiko yone ne asilu sio tutevya undu tuko na business mukamba ikiti kiti yukauni waina wathi howi wa hati twana twa katombi na twana twa musi wa kwa katombi we benefit chao pain ni kwako we mundu muthiti muno we mundu kino muno na nikwya eve we mundu ume thiwite katombi we akamba imotoni voya ikambiune nona atuliwe kuoko akunwa ni mukaka solo kambiune nona ukitieno la mwitu wite wa Emma makuwania mbinu ya mwana kiongi wite wa Kimondi na ila kambiune nona sembie nona ndi kwikala kwa kasolo na ke kasolo mwete bunyomba akoma kibilani ini kindu kila kinada si mukaka solo ni evya kambiune akomete mukibilani atesuluali we mukaka solo ona kasolo tokwenda osumba kambiune mukona na atulika kuoko for now kambiune hospitali ena kuoko kutuliku akutulipe ni mukaka solo. Pray for her. Fortune mwikali this mutoni na nenda kutebya kana it is very unfortunate that we mamundu moto miesitwa yakwa moko uma ende mwikali this is not the first time and make you make na siu na aka aingi make you na kuona kuniwesu kuone nda kwasi ati Fortune mwikali ala moto miesitwa yakwa moko uma shame on them. Let me tell all the Kenyans kana kamba on that Fortune mwikali Frederick Mutoni loves you. You are the best friend. Twindu for years and ndoa yetu will remain. Okay? Hakuna haja ya ndumase Mutoni hisi. And I'm so sure Fortune mwikali you don't even entertain that nonsense. Ala moto miesitwa yakwa mukuma Fortune mwikali. Shame on you. Fortune mwikali ni mwadhime ningai and she is the top. 2023 she is the top. 2024 she going to be the top. Fortune mwikali is always the top. And Frederick Mutoni will stand for you for 100%. Na nitakuwa na wewe twenaku 100%. And Fortune mwikali Mutoni loves you na ndiye sako kuuma and you know that. Akamba edukisi nothing new. Kawa aini ondeo na tabani manga ikila bandu makamba wethi ya wakindu kimwe kiti. Now this kawa kasolo na omenaka wethi ya wakiti kawa masekiti na omenaka wethi ya wakiti kawa nekia mudhanga na omenaka iwakiti ekindu kingi now ikulu nati aume atatu kasolo dekia mudhanga na masekiti ikiti cha makuwania ekaime mundu tesi kawa kasolo na ndekia mudhanga na masekiti uthela kiti cha mwini omwe wita wa Stella Mengele ni wawe mutwaye ngusukuwe wa ngai watiwe kana cha isila biyaku indi Stella Mengele are you the one unengi mwana itatu kitiwe ni wosingi anisia and the answer lies on you tutapie nondo niwe wese niki ahomya makuania kosa ma atamwa Mutoni loves you. What is pizza? And how does pizza taste like? Kana pizza ni chao nesamata? I'm going to answer all those questions. Ready? Pizza is simply chapati chiongeletwe mboka vayulu. Pizza ni chapati chiongeletwe mboka vayulu nicho keta wa pizza. Ekuli yakeli na mwikadeke. Pizza samata. Mwana zaidi. Achanga pizza sama mwana zaidi chao.
takitijamo kamba nasiana takitijamo kamba